Mudin 3 minutit juurde. Ei, ma ei tea. Aitäh pulti lubamise eest. Ja ega eile pidasin kõne ja täna mõtlesin, et noh, mis ma ikka uut kõnet pean, ehk öeldakse, et topelt ei kärise. Aga ma ei saa lihtsalt aru, kulla sõbrad, ma lihtsalt ei saa aru. Ma ei saa sellest alla heitlikkusest aru. Kuidagi moodi saame ikka hakkama. No küll me need arved ikka ära maksame. Teate mis? Minu emal oli suurepärane ütlus nõukogude ajal. Võime muidugi parafeerida ja tuua sellega kaasa aega. Lase eurol minna, ruumi 10 tulla. Minu isa ütles, kui raha ei olnud, ei kokku hoidma me ei hakka. Raha tuleb juurde teenida. Kui meil elektrit ei ole, siis tuleb seda juurde teha. Tuleb juurde teha. Ja meil on see võimalus olemas. Ma poole kõrvaga kuulsin, sest mul oli tähtsamaid tegevusi. Poliitik on selline loom juba, et tal on lisaks selle saali tegemistele veel ka muid tähtsaid tegemisi poliitika vallas. Ja mul oli tähtsamaid tegemisi, kui kuulata peaministri kulunud, ära kulunud, agressiivset ja rumalat juttu. Aga midagi ma kuulsin siin süstides ühest kabinetist teise ja vahepeal fraktsioonis olles. Ja ma mõtlesin, et kullalaps, võta kätte 80. aastate lõpu Eesti ajalehed ja loe, mida seal kirjutas sinu isa, mida seal kirjutasid Eesti teadlased, mida seal kirjutasid ühiskonnategelased ja poliitikud sellest, kuidas Eestil on olemas suurepärane ressurss, et majanduslikult toime tulla. Kuidas meil on iseseisva energeetika tohutud võimsused ja võimalused. See kõik on unustatud. Nüüd me oigame mingit rohepööret ja ma ei tea veel mida. Putin oleks just kui meie põlevkivi ära võtnud. Ei võtnud. Tal on teise pool Narva jõge seda endal ka külluses. Meie elektrijaamad võivad toota nii palju elektrienergiat, et me võime seda müüa lätlastele, leedulastele, soomlastele ja võibolla veel kellelegi. Ei, selle asemel me räägime sellest, kuidas no kas saab olla mõistuse vastasemat juttu kui see, kui peaminister, ja see peaminister peaks kohe tagasi astuma, kui ta ütleb, et energiasäästu mõttes tuleks võibolla energiamahukad ettevõtted ajutiselt sulgeda. Vabandust, see on loll jutt, aga ta ei võta seda suhu tagasi. Nii ei saa. Elektrienergiat on vaja juurde toota ja meil on selleks võimalused olemas. Ja see soigumine meie ökoloogilisest jalajäljest. No minge rääkige tädimaalidele jaanuarikuus. Metsavana just teile lugesin, lubab väga lumist ja külma talve. Minge rääkige kõikidele nendele inimestele, et sina pead külmetama kallikene, sest sinu ökoloogiline jalajälg on nii suur, et sul ei ole õigust soojas toas elada. Ja piinlik on kuulata, et siin saalis kaagutatakse sellele kaasa. Meid ei ole valitud siia selleks, et me inimestele ütleksin, et teie peate hakkama halvasti elama, sest meie ei saa oma tööga hakkama. Meid on valitud siia selleks, et me lahendaksime probleeme, et inimesed ei hakkaks halvasti elama. Ja kui me sellega hakkama ei saa, siis ma tean, et siin on südametunnistusega inimesi, kes on juba otsustanud, et nad ei kandideeri enam siia. Aga need, kes ei saa hakkama oma tööga ja kes ei võitle selle eest, et inimesed ei peaks külmetama, näljas olema, kartma, ärge kandideerige. Ärge kandideerige rohkem siia, kui te hakkama ei saa. Siis ei tule teie hulgast ka selliseid peaministreid ja muid jobusid, kes oma tööga hakkama ei saa. Vaat niimoodi on lugu. Väga emotsionaalne olen muidugi. Muidugi olen.
aga lihtsalt vihale ajab. Tõmbame koomale, saame hakkama, külmkapi lülitan välja. Kas nüüd on tuši all ei käi? Ei, ma ei taha midagi rohkem öelda. Kõik saavad isegi aru, et sõbrad, see on lihtsalt ebamoraalne, millega te siin tegelete. Aitäh!